tak kenal. Rupa-rupanya tak kenal. Itu yang dikatakan oleh Imam Abu Hasan Asy'adili, man lam yataghalghal fi hadzal ilm mata wa huwa musirrun 'alal kaba'ir wa huwa la yadri. Orang yang tidak memberikan perhatiannya kepada ilmu kebersihan hati, ditakuti dia akan mati meninggal dunia dalam keadaan mengekali dosa-dosa yang besar yang dia sendiri tak sedar. Rupanya tak kena aku buat ni. Padahal masa dia buat kerja tu dia rasa macam clear lah. Tak ada masalah lah. Pasal duk sembahyang sedia, mengaji sedia, umrah sedia, masa macam tak ada masalah lah. Rupanya bila kita baca kitab juzuk ketiga ni terutama, oh ya, ada benda lain ni di hati kita ni, ada sesuatu yang kita tuju yang lain daripada Allah Ta'ala. Jadi apa namanya, liku-liku yang ada di hati kita tu dirongkai oleh Imam Al-Ghazali. Rupa-rupanya kita kalau macam ni tak kenal lagi. Ni minta pujian manusia lah macam ni. Ni tak ikhlas lah macam ni. Ni ria lah macam ni. Ni takabur macam ni. Macam cerita orang yang tak pernah periksa dengan doktor pakar lah. Dia merasa macam badan ni tak apa pun. Makan daging, makan apa semua makan. Periksa sekali apa check out apa namanya, medical check up kan. Rupanya tu dia gula dah macam ni, darah tinggi dah macam ni. Pasal dia agak-agak saja tak apa. Betul lah sekarang tak apa. 2 bulan lagi rebah tu. Dia rebah tu. Dia rasa macam tak apa. Kerana dia tak tahu, dia tak periksa hak dalam. Bila diperiksa oleh pakar, dia kata kena kurangkanlah sikit kan? Kalau boleh malam jangan makan nasi lah. Dia pasal lah tidak tiba semua malam 2 pinggan. Tak apa, saya tak apa. Tak apa, dia tak periksa dalam. Lepas-lepas periksa tu dia betul kan? Macam tu lah. Jadi bila kita baca juzuk ketiga ni, kita pasang, memang kita terasa tersentuh kita. Al-Ghazali berbicara halusi, kepakaran dia yang lebih pada ulama yang lain. Luar biasa. Orang yang terlibat dalam tasawuf, terlibat dalam tariqah, terlibat dalam pendidikan rohani, pembentukan akhlak, kalau tidak merujuk kepada kitab Al-Ghazali, dia tak mantap. Dia tak mantap. Mesti kena kembali kepada dia dalam hal ini. Karena dia memang spesialis, yang pakar sungguh dalam bidang hati. Kebersihan hati dalam tahliyah dan tahliyah tadi. Bagaimana beliau berbicara satu persatu dengan apa namanya, cara beliau menghuraikan kepada kita. Kita merasa kita mengakulah macam doktor pakar lain lah. Dia kata ada gula macam ni, patut kata malam-malam duk berasa baru kita sedap. Tadi ni tak apa. Tu doktor tanya kencing malam berapa kali? Tidak. Kadang 2 kali, kadang 3. Itulah kata. Dia periksa, dia tanya kita. Kita tak sedar-sedar. Tu makan apa namanya, tak pandang. Dia kata kalau boleh begini, ya kan? Kalau boleh begini itu dia ada sayangkan kita. Dan istimewanya oleh Imam Al-Ghazali karena beliau berbicara dengan ikhlas. Keikhlasan tu ciri beliau. Dia tak kira siapa. Ikhlas beliau berbicara. Lalu perkataan yang ikhlas itu akan masuk ke dalam hati. Masuk ke dalam hati kita. Dan boleh membentuk jiwa kita. Karena sebenarnya dalam dakwah ataupun dalam mengarang kitab, kalau kita sekadar tulis macam itu saja, mungkin banyak orang yang pakar mengarang. Mungkin banyak orang yang pakar berbicara. Tapi berbeza antara satu pengarang
antara satu pendakwah dengan pendakwah yang lain. Ada kitab yang kalau kita baca, dia masuk ke pintu hati kita, dia menyadarkan kita, dia membentuk kita, dia meneteskan air mata kita bila kita baca. Itu dia lain. Karena dia tulis, bukan dia tulis dengan dakwat biasa, dia tulis dengan air mata, dia tulis dengan ikhlas, dia tulis dengan hati yang kesian kepada umat Nabi Muhammad. Macam itu. Bukan kira royalti berapa, bukan kira itu. Dia tulis dengan hati. Al-Ghazali memang dia tulis dengan hati. Tidak ada syak di segi ikhlas dia. Karena itu kan tersebar kitab dia nih. Kalau dia tak ikhlas mungkin dah tutup riwayat. Banyak orang yang melawan Ihya, tapi lagi lawan, lagi dia naik. Jadi mengarang itu bukan hanya perlu kepada kepandaian untuk melakarkan, untuk mengarang lah. Yang itu mungkin orang lain pandai pada Al-Ghazali, tapi dia melakarkan benda itu dengan ikhlas, dengan air matanya, kesian. Macam pendakwah juga begitulah. Kalau sekadar nak bagi show, nak bagi sono, orang dengar dia cakap, mungkin banyak orang boleh macam itu. Sono. Ada juga yang ini, lawak saja berdakwah sampai akhir lah. Sono lah betul kan. Tapi kepada orang yang mendengar tak terbentuk pribadi orang. Dia disampaikan tu selain daripada kita perlu kepada kepetahan lidah menyampaikan, dia ada kekuatan-kekuatan lain, termasuk keikhlasan. Orang yang menyampaikan itu ikhlas. Juga orang yang menyampaikan itu daripada lubuk hatinya yang paling dalam. Kadang-kadang mungkin di segi sebutan taklah sefasih mana, tapi apa yang dia ucapkan dia masuk ke dalam lubuk hati orang sedalam-dalamnya, membuat perubahan dalam diri orang lain. Ini bukan pasal dia fasih cakap saya. Kalau fasih cakap itu pun perlu, bukan tak perlu, tapi dia ada benda lain, kekuatan keikhlasan, kekuatan rohaniah, qiyamul lail orang ni, Quran dia dan sebagainya. Itu yang menambahkan kesan kepada apa yang dia cakap. Benar begitu dalam Islam. Kalau takak nak bagi sono orang dengar kita bercakap, yang tu bukan tuan guru, itu namanya artis. Cakap-cakap orang sono, dengar gelak ketawa apa semua. Ini bukan tuan guru, bukan pembina kepada jiwa. Ya kan? Itu bagi orang seronok saja. Tapi kita nak bentuk jiwa, nak bagi masyarakat jadi elok, menyedarkan diri, membentuk kehidupan yang bermakna, hati yang bersih. Ini dia perlu kepada keikhlasan, perlu kepada segala-gala yang saya sebutkan tadi. Bukan hanya sekadar kepetahan lidah. Jadi ini Al-Ghazali, ini ciri beliau. Kalau kita teliti bahasa Al-Ghazali, ini bahasa yang asal. Ini yang paling sulit bila kita menterjemah kitab dia. Karena menterjemah itu mengalih bahasa saja. Merubah pada bahasa Arab kepada bahasa Malaysia. Tak ubah bahasa itu banyak orang pandai. Tapi nak ubah, nak memindahkan roh Al-Ghazali itu ke dalam terjemahan, susah ni. Apakah nak memindahkan keikhlasan dia ke dalam kitab, lagi susah. Ini ciri Al-Ghazali. Jadi bila kita baca kitab Al-Ghazali yang asal lah, kita terasa, kadang-kadang kita teriak sendiri, kita rasa tersentuh. Halusi beliau cakap kan, begitu Al-Ghazali. Karena beliau bukan tulis dengan dakwat biasa, tulis dengan hati beliau. Ini yang perlu kita memahami Al-Ghazali macam mana kehebatan dia, kebesaran dia. Jadi apa namanya itu, keikhlasan dia yang luar biasa. Itu rahasia kekal kitab dia, dan rahasia tersebar ke mana-mana, lebih daripada tersebarnya Sahih Bukhari. Kalau kesahihan lah, Sahih Bukhari lah, tapi Ihya Ulumuddin, Sayyidus Salikin di mana-mana. Mukhtasar Ihya di mana-mana, Bidatul Hidayah di mana-mana. Dia lebih pada hal lain, dikenali. Jadi begitulah
sedikit sebanyak saya nak bagi mukaddimah kepada juzu yang ketiga ni. Memang saya rasa saya pun macam tak layak nak huraikan, karena dia perlu kepada yang saya sebutkan tadi, kebersihan hati orang yang hurai itu, kekuatan rohaniahnya. Bukan sekadar ilmu yang disampaikan, tapi ada benda-benda lain yang sepatutnya juga mengiringi penyampaiannya. Saya pernah sekali di Damaskus memang mempelajari manuskrip Bidatul Hidayah. Tiba-tiba duduk di tepi saya seorang orang Perancis, perempuan, tudung tak pakai semua. Dia sedang mengkaji Al-Ghazali. Masya Allah. Apa cerita? Bukanlah maksudnya dengan pakaian dia bukan orang Islam pun, orientalis, perempuan. Masya Allah. Ya, kalau tak kakak ilmuwan kan macam tu. Boleh ilmu tentang Al-Ghazali ini boleh dicedok oleh siapapun, tapi keberkahan ilmu. Karena itu dalam pepatah yang baru disampaikan oleh Ahlul Qulub, al-ilm tajidunahu fi kulli syai'. Ilmu kamu boleh dapat daripada siapapun. Orientalis mau boleh mengajar. Bagi dia bersyarah tentang Al-Ghazali, dia boleh bersyarah 5 jam kepada kita tentang kehebatan Al-Ghazali, teknik Al-Ghazali dan sebagainya, karena dia memang mengkaji. Jadi al-ilm tajidunahu fi kulli syai'. Ilmu kita boleh dapat daripada mana-mana, daripada kitab, daripada guru, daripada majalah, daripada internet, daripada Syekh Google kan, Tok Guru yang bernama Google, nama wiki dan sebagainya. Bolehlah dapat ilmu. Jadi ilmu kita boleh dapat daripada mana-mana. Wa ammal barakatu fatajidunaha fis salihin. Adapun berkat ilmu, itu kan duduk mengaji dan bentuk guru baru dapat. Kita bukan sekadar nak dapatkan ilmu. Ilmu boleh dapat pada mana-mana. Tapi keberkahan ilmu yang diwarisi daripada guru-guru atau kena mengaji, bersila depan tuan guru baru dia dapat keberkahan ilmu itu. Sekadar ilmu orang boleh dapat pada mana-mana. Mungkin dia boleh hurai cekap daripada orang lain lagi tentang Syarhus Salikin, tentang Ihya Ulumuddin. Tapi berkatkah yang dihurai itu? Dia pun tak sembahyang, dia pun tak Islam, dia pun tak mandi junub lagi apa semua. Ada berkat ilmu orang tak mandi junub apa tu. Itulah maknanya. Hari ini macam itulah orang mengaji di Oxford University, di mana-mana universiti di barat yang dia kaji tentang ilmu tasawuf. Untuk guru dia Yahudi itu. Mana ada berkat ilmu? Jadi keberkatan ilmu. Sedangkan kita ni yang kita cari bukan sekadar ilmu, keberkahan kepada ilmu. Dan ilmu itu boleh berkesan membentuk hati kita dan membentuk tindakan kita selepas itu. Ini yang cara kita belajar dalam Islam. Itulah cara yang ada dalam kitab Syarhus Salikin ini, insyaAllah. Baik, untuk memulakan kitab yang mulia ini, mari kita bersama-sama menyemak dia daripada awal lah, muka surat 1 lagi, insyaAllah. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Muqaddimah muallif, maksud muallif ini Syekh Abdul Samad Al-Falimbani yang mencedok daripada ilmu Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Aku mulai kitab ini dengan nama Allah yang amat pemurah lagi amat mengasihani akan hamba-Nya. Alhamdulillahilladzi istafa ba'dha ibadihi bisuluki tariqil muqarrabin. Segala puji tertentu bagi Allah Ta'ala yang memilih ia akan setengah daripada hamba-Nya, bukan semua. Kita harap kita ini masuk pada setengah itulah. Jadi Allah Ta'ala telah memilih ia akan setengah daripada hamba-Nya dengan menjalani jalan orang yang hampir kepadanya.
orang-orang tertentu yang dipilihi oleh Allah. Dia itu akan berjalan di jalan orang yang mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu orang-orang tertentu, tidak semua orang. Wa nawwara qalbahu binuril imani wal yaqin, dan menerangkan ia Allah akan hatinya dengan cahaya iman dan yakin. Allah beri kepadanya cahaya kepada iman dan cahaya kepada yakin. Kalau sekadar tahu tadi, mungkin orang yang bukan Islam pun dia tahu, orientalis pun dia tahu, tapi dia tahu itu tak ada cahaya, tak membentuk kehidupan. Dia tahu lah, tapi dia tak ada. Dia masih hidup lagi dalam gelap, tak ada cahaya. Padahal dia tahu sangat segala-gala, tapi hidupnya dalam kegelapan. Itu Al-Ghazali mengarang kitab bukan untuk orang itu, untuk orang yang wa nawwara qalbahu. Allah menerangkan ia akan hati hambanya tadi, hati sebahagian daripada hambanya tadi, dengan cahaya iman dan yakin. Maka nampak jalan lurus. Dia tak ubah. Kalau kita tak ada suluh, tak ada lampu, jalan malam-malam dia. Lepas ilmu ada, tapi lampu tak ada. Ilmu ada. Jalan nak pergi ke lain daripada sini, macam ni. Dia ada ilmu, dia tahu. Tapi dia malam pun lampu tak ada. Kaitan tak ada lampu, apa tak ada lampu, boleh jalan. Tak tahu saya, tak ada lampu, tak boleh jalan. Mesti ada lampu. Itu yang kita mengatakan berkah kan. Ada berkah. Kalau tak ilmu saja, dia tahu, tapi hidup tak ada lampu. Tak kira halal haram, mana dia tahu wajib Islam Buddha, ataupun dia orang Islam juga, tapi dia tidak mengetahui, tidak menjaga dirinya, tidak memanfaatkan ilmunya untuk beramal dengan dia. Macam orang tak ada cahaya. Kalau cahaya tak ada, Allah dibelah dia, tak sampai kepada tujuan. Walaupun dia tahu jalan, dia tahu nak sampai, dia tahu berapa kilometer nak sampai, dia tahu. Di lampu tak ada. Jadi orang yang tertentu diberi lampu oleh Allah. Nampaklah, senanglah dia jalan untuk sampai kepada tujuan. Itu orang-orang yang tertentu yang dianugerah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin. Dan rahmat Allah, salawat itu mengatakan rahmat Allah, dan salamnya atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu penghulu segala nabi dan rasul. Nabi kita Muhammad adalah ketua kepada seluruh nabi dan rasul, penghulu kepada sekalian manusia. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, dan atas keluarganya dan sahabatnya dan yang mengikut bagi mereka itu. Wa ba'du, setelah itu, mana setelah bismillah, setelah alhamdulillah, setelah salawat, fayaqulul faqiru ilallahi ta'ala abdus samad al-jawiyyu al-falimbaniyu ghafarallahu lahu wali walidayhi wali masyayikhihi wali jami'il muslimin. Adapun kemudian daripada itu, maka lagi akan berkata al-faqir ilallahi ta'ala. Al-faqir orang yang sangat berhajat kepada Allah Ta'ala, bernama Abdus Samad Al-Jawi Al-Falimbani, orang Jawi, orang Palembang. Al-Jawi ini bukan makna dia orang Jawa, bukan. Makna orang belah Asia Tenggara. Karena orang Arab dia borong kita semua ni Jawa. Oh dah saya orang Singapura.
Seorang Brunei tetap dia kata ada Pulau Jawa, semua di Jawa. Di Mekah itu. Mana dia tahu Brunei, mana dia tahu Singapura. Orang Singapura keberatan, kata ini orang Jawa. Ya, ada Pulau Jawa. Muka kita ini muka Jawa semua. Itu orang yang mukim di Mekah, bila balik ke negeri, dia panggil balik ke jauh. Mudah-mudahan mengampuni Allah Ta'ala baginya dan bagi ibu bapanya dan bagi guru-gurunya dan segala orang Islam. Doa beliau, doa mu'allif. Jadi beliau mendoakan untuk kita semua. Hadal qismus salisu min kitab sayris salikin ila ibadati rabbil alamin wa huwa fi bayanil muhlikat wa fihi asyratu abwabin. Inilah bagi yang ketiga daripada kitab yang bernama Sayrus Salikin ila ibadati rabbil alamin. Sayrus Salikin itu maknanya perjalanan orang yang berjalan kepada ibadat Allah Subhanahu wa taala. Jadi dibaca sayru, jangan dibaca siyaru. Sayru itu perjalanan. Kalau siyaru itu jamak kepada sirah. Sirah artinya riwayat hidup. Sirah Rasulullah. Kan sirah dijamakkan kepada siar. Karena ada setengah orang baca Siyarus Salikin. Karena siar itu jamak kepada sirah, riwayat hidup. Kitab ini bukan berbicara tentang riwayat hidup orang yang bersuluk kepada Allah. Dia berbicara tentang perjalanan orang yang bersuluk kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh kata dalam Jawi dia tulis siar tuh, dia alif tuh, dia variasi khat saja. Kan mungkin dia terbaca dalam cetakan dulu nih, di atas siar tuh macam ada bare tuh. Yang tuh dia kan di sini kaligrafi Arab, dia buatlah apa namanya tuh variasi lah, kembang-kembang macam itu lah bagi cantik. Dilihat, dibacanya tetap Sayrus Salikin ila ibadati rabbil alamin. Wa huwa fi bayanil muhlikat wa fihi asyratu abwab. Yaitu pada menyatakan segala yang membinasakan akan hati. Jadi apa dia yang membinasakan hati? Nah, itu dia akan berbicara di sana. Pada menyatakan akan segala yang membinasakan akan hati. Dan yang membinasakan akan ibadat. Artinya kalau hati binasa, ibadat pun binasa. Karena hati merupakan raja kepada seluruh anggota badan kita. Jadi rugilah beribadah kalau dia binasa. Imam Ghazali memberikan perumpamaan orang yang beribadah hatinya tak ditata seperti membangun istana di atas longgokan sampah. Tempat sampah dibangun istana 2 tingkat, 3 tingkat. Apa akan jadi? Rebah, binasa. Ya kan? Bangunan istana bagus tapi tempatnya tak munasabah. Mesti tempatnya juga bagus, sesuai letaknya. Jadi hati yang rosak menjadikan ibadah itu semuanya rosak. Jadi innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah tidak memberikan penilaian, memandang itu memberi nilai kepada rupa kamu,
Bahkan bukan kepada amal kamu yang zahir, tapi yang menjadi tempat penilaian Allah apa yang ada di hati kamu. Dalam surah Asy-Syu'ara Allah berfirman, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Hari itu, hari kiamat, tidak berguna harta, tidak berguna anak-anak, bahkan tidak berguna amal ibadat, kecuali bagi orang yang datang kepada Allah membawa hati yang sehat. Kalau tak sehat, tadi biar dah sembahyang tapi dia riak, biar dah berzakat tapi dia takabur. Bukankah di atas langit dulu nih penuh dengan tempat sujud Azazil, itu nama iblis sebelum kena laknat, dia ahli ibadat, tapi dia takabur, akhirnya semua kita tahu rosak, habis semua. Jadi dalam bahasa lain, kita bukan hanya berusaha melaksanakan ibadah, tapi mesti juga mengerti untuk menjaga pahala ibadat. Nak beribadat itu susah dah. Nak qiyamul lail susah. Nak sembahyang susah. Nak jadi orang alim susah. Nak jadi dermawan susah. Nak jadi orang yang mati syahid susah. Tapi kalau tak pandai jaga, pahala semua hilang. Kan dalam kitab Sahih Muslim disebutkan satu hadis yang sangat mendasar dalam bab ini. Kisah 3 orang yang mula diadili di mahkamah Allah pada hari kiamat. Di padang mahsyar ada 3 orang yang pertama sekali akan dibicarakan di mahkamah Allah. Pertama, orang yang alim. Itu hadis sahih dan kitab Sahih Muslim. Orang alim ditanya oleh Allah dalam persedia mahkamah, bagaimana engkau? Si alim menjawab, ya Allah, engkau telah memberikan kepadaku kesungguhan untuk mengaji, sehingga aku pandai, dan aku pun boleh mengajar dan boleh memberikan ilmu kepada orang lain. Allah menjawab, engkau pendusta, engkau bohong. Engkau menjadi orang alim supaya engkau dibesarkan oleh orang. Niatmu supaya orang menghormati engkau. Bahasa kita, cium tangan engkau, bagi kemudahan kepada engkau. Itu niat engkau, bukan untuk nak menyebarkan ilmunya Allah Subhanahu wa ta'ala atau nak beramal dengan ilmu. Akhirnya orang ini dilemparkan ke dalam api neraka. Nak jadi alim bukan mudah, susah nak jadi alim, tapi nak menjaga hati si alim lagi susah. Belum berguna ilmu yang ada pada dia kalau hatinya menghendaki sesuatu yang lain daripada Allah Ta'ala. Ini bab hati. Apakah lagi kita dah tak alim dah? Ini dah alim pun tak jadi kerja. Satu, ini orang yang pertama dibicarakan. Yang kedua, seorang yang dikatakan mati syahid tadi dibicara di mahkamah Allah. Allah tanya ke dia, bagaimana engkau? Dia jawab, ya Allah, engkau telah memberikan semangat ke dalam hatiku sehingga aku sanggup berjuang, berperang sampai gugur sebagai seorang syahid. Bukan senang tuh nak jumpa martabat tuh. Macam nak jadi orang alim itu bukan senang. Ini dah sanggup berlumurkan darah, gugur sebagai syahid fi sabilillah. Allah kata engkau bohong.
Maksud bohong itu hati engkau tak betul. Engkau berperang, engkau berjuang, tujuan engkau, hati engkau meniatkan supaya orang mengatakan, Masya Allah, hebatnya perjuangannya, beraninya dia. Itu tujuan engkau. Dan orang pun dah kata macam itu kepada engkau di dunia. Itulah pahala engkau. Sekarang engkau tak ada pahala, maka orang itu dihumbankan ke dalam api neraka. Dua sudah. Yang ketiga, orang yang dermawan. Dermawan ini banyak menderma. Wan ini kan banyak, ilmuwan banyak ilmu, hartawan banyak harta. Dia tuh udah jadi tak tahuan, banyak tak tahu loh. Saya tak tahuan apa, dia banyak tak tahu loh. Wan ada cuma tak tahuan, banyak tak tahu. Hartawan, ilmuwan, jutawan. Masa wan di akhir, bukan kalau wan di awal tuh nama orang. Jutawan. Jadi tak tahuan, banyak tak tahu. Jadi seorang hartawan dan dermawan diadili di hadapan Allah. Dia pun menjawablah, engkau telah beri taufik kepada aku, apa-apa jenis benda yang patut disumbang saya menyumbang. Banyak berlalu. Allah mengatakan engkau bohong. Engkau menyumbang tujuannya supaya engkau dikatakan alangkah dermawannya engkau. Orang pun dah cakap macam tu. Itulah pahala engkau. Akhirnya dia pun dihumbankan ke dalam api neraka. Seluruh orang di padang mahsyar kecut perut dengan 3 kejadian awal ni. Tahatul buhu pun kena. Orang yang mati syahid pun kena. Orang yang dermawan pun kena. Saya ni alim pun dah, mati syahid pun dah, kedekut pula. Asal lagu mana lagi kena. Maksud daripada hadis itu ialah yang 3 tadi belum bermakna kalau hati mereka tak baik. Itu kata hati. Tapi janganlah pula meninggalkan syariat. Saya walaupun tudung tak pakai tapi hati bagus tu. Oh tak boleh. Ini batiniah. Perempuan kata, saya walaupun tudung tak pakai tapi hati bagus tu. Oh. Muhung lah tu. Yang tu lagi muhung. Kalau hati bagus pastilah pakai tudung. Yang tak pakai tudung apa hati tak bagus tu. Orang ni pandai oleh saya ni disalah guna. Saya pun tudung tak pakai hati bagus. Oh, tak boleh, syariat tak kena, ya kan? Syariat mesti kena dulu, hati pun mesti kena. Bila syariat tak kena itu batiniah dipanggil. Orang yang memahami agama sekehendak saja. Tak dirongkaikan antara syariat dengan hakikat. Dia mesti dua-dua tu jalan. Dua-dua jalan. Kadang-kadang dia cakap, saya pegang. Oh, kata orang yang pergi masjid tu, puak yang pergi mengaji tu belum tentu lagi masuk syurga. Pandai dia. Yang pergi mengaji tu, yang pergi ke masjid tu belum tentu lagi masuk syurga. Yang dia memang dia tak pergi masjid lah. Maksudnya kita kena jawab balik lah. Kalau yang pi pun tak tentu, yang tak pi lagi-lagi tak tentu lah. Lagi-lagi tak masuk surga. Dia nak kata dia ni walaupun tak pergi masjid, tak mengaji, tapi hati dia baik, dia boleh masuk surga. Apa guna pergi sembahyang, apa guna mengaji kalau hati tak baik? Dia ambil sebelah pula, tak kena juga. Dia mesti dua-dua, syariat dan hakikat. Baru dapat ma'rifat. Baru dia dapat syariatnya, fiqah kena jaga baik-baik, baru bertasawuf. Jadi waman jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa, itu sampai kepada hakikat. Jangan kira batin saja pun tak kena juga, yang kira hati. Jadi mesti
syariat pun baik, hati pun baik. Itu dua-dua yang kita kehendaki. Baik. Bahagi yang ketiga daripada kitab yang bernama Sairus Salikin ila ibadati Rabbil Alamin, pada menyatakan segala yang membinasakan akan hati dan yang membinasakan akan ibadat. Bila hati binasa, ibadat pun binasa. Dan di dalamnya ada 10 bab. Bab yang pertama pada menyatakan ajaib-ajaib yang di dalam hati. Apa maksud beliau ajaib-ajaib yang di dalam hati? Maksudnya kita nak tahu apa itu hati dan apa itu kehebatan hati yang ajaib-ajaib luar biasa. Kita kena tahu, karena kita perlu menata hati kita tadi. Yang ajaib-ajaib kan contohnya tadi, kita nih duduk sama mengaji, seorang dapat 1 pahala, seorang dapat 5 pahala. Macam mana? Oh, ini pasal hati ya? Ajaib hati itu luar biasa. Bagaimana dia boleh 5 pahala, aku 1 saja? Atau tak dapat langsung karena ada riya dan macam-macam. Pelik lah. Ini benda hati. Kita kena tahu hati ini benda luar biasa. Nak tahu. Jadi kalau kita pandai menata hati, pahala besar, berganda-ganda, banyak dapat pahala. Itu pandai menata hati. Itu yang perlu sangat mengetahui keajaiban-keajaiban hati. Kalau tak tahu yang ni, dah letih sembahyang, dah letih buat umrah, dah letih menderma, letih mengaji, letih berjuang sampai mati syahid, dia punya hasil dia kosong. Ini ajaib sungguh hati manusia. Bermakna kita kena benar-benar tahu apa itu hati. Ajaib sungguh. Bagaimana teknik kita mengatur dia, menata dia, supaya kita dapat yang terbaik. Kadang-kadang kerja sikit, pahala banyak. Macam mana cara dia? Ada. Kena tahu kehebatan hati. Kadang-kadang kerja banyak, pahala sikit. Kerja banyak terus, pahala tak ada, dosa pun ada. Subhanallah. Ini hati. Ini semua permainan hati. Hati. Jadi perlu kita mengetahui ajaib-ajaib yang di dalam hati. Boleh-boleh ilmu ni, Masya Allah. Senang kita menata. Dan hati itu dia jadi raja kepada seluruh anggota kita. Baik, kita mulai walaupun sedikit. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna fil jasadi mudghatan idza saluhat saluhal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wahiyal qalbu. Artinya perhatian bahawasanya di dalam jasad anak Adam ada seketul daging, sepotong daging, seketui daging lah. Apabila baik ia, niscaya baik sekalian badan. Dan apabila binasa ia, niscaya binasa sekalian badan. Ketahui olehmu, yaitulah hati. Ya, hati ini penentu baik ataupun buruknya kita, besar atau kecilnya pahala kita, sah atau tidaknya ibadat kita. Dia penentu.
Maknanya yang ini kita kena tahu semua lah. Dia menentukan sah atau tidak, berpahala atau tidak, kecil atau besar pahala kita, dan mungkin juga apakah berdosa daripada suatu yang kita laksanakan. Ya, hati. Kita bagi contoh yang tadi, orang yang menderma tadi, habis dia banyak mana, akhirnya neraka bagi dia. Ada orang yang dia duit tak ada, tapi dia ikhlas. Ikhlas itu apa? Sirrun bainal abdi wa rabbi, rahasia antara hamba dengan Tuhan. Ini nanti bab ikhlasnya ada di sini. Ikhlas hatinya, dia bukan orang yang berada, tapi dia kesian nak tolong orang tu, tapi dia duit tak ada. Benar-benar daripada lubuk hati dia yang dalam, saya kalau ada duit 10 kali orang lain boleh buat, tapi saya duit tak ada, nak buat macam mana? Teringin tak buat. Itu sungguh-sungguh. Tak tahu sungguh tu Allah Ta'ala, itu pasal hati. Sungguh-sungguh. Orang lain buat derma 1,000, saya kalau 10,000 saya bagi, tapi saya tak ada. Dan dia benar-benar ikhlas di hati dia macam tu. Macam nanti akan diterangkan, seseorang tu melalui satu longgokan pasir. Dia kata kalau pasir ni jadi gandum lah, saya bagi semua aku. Bukan saja lawak-lawak, betul-betul hati nurani dia bercakap. Maka orang yang ria tadi dapat neraka. Yang dia ni tak buat apa-apa, cuma dia bermain hati, kata ikhlas dia. Kalau ini jadi gandum sungguh-sungguh, dia nak sumbang sungguh-sungguh. Tapi dah benda tu tak ada ke dia. Yang ni boleh pahala pula, tapi dia tak buat kerja pun. Yang tu boleh dosa, padahal dia dah kerja lah. Mana kata hati ni. Tapi jangan faham macam tadi lah pula. Yang kata saya ni tak nyumbang, saya apa namanya. Itu kan ikhlas hatinya. Ikhlas itu apa dia? Sirrun bainal abdi wa rabbi, rahasia antara hamba dengan Tuhan. Sungguh ke dia? Allah Ta'ala tahu. Takut dia main-main lah, tu cakap lain. Kalau dia sungguh-sungguh lah, saya memang nak. Kan di zaman Nabi, ramai di kalangan orang yang fakir nak ikut perang. Mereka mendaftar kepada Nabi, kalau ada orang yang kaya yang boleh memberikan peralatan, kami sanggup beli. Ada kendaraan, ada alat-alat lah. Kan dalam surah At-Taubah disebutkan, atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alaih tawallau wa a'yunuhum tafidu minad dama'. Maka sungguh-sungguh nak pergi, tapi dah kemudahan tak ada. Nabi kita pun tak bawa lah dia. Mereka balik ke rumah dengan keadaan sedih yang benar-benar lah. Mereka tu dapat pahala pergi perang, tak pergi pun, di hati mereka benar-benar pergi. Yang pergi ni boleh tak tunjuk, kata dia cekap ke pandai, tak dapat pahala pula. Yang ni tak pergi, dia dapat pahala. Kalau kedua-duanya dah lah pergi, hati ikhlas, ini luar biasa, ya kan? Ini masalah hati, bermain, berperanan. Jadi bila hati itu baik, akan baik seluruh anggota badan. Bila dia rosak, rosaklah hadis. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, faqad tabayyana bihadzal hadis annal asla huwal qalbu wa huwal amirul muta' fi alamil jasad wal baqiyatu ra'iyatuhu. Maka sesungguhnya telah nyata dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, bahwasanya asal kemuliaan manusia itu yaitu hati. Dan yaitu seperti raja
yang diangkat di dalam alam jasad. Dan sekalian anggota yang zahir yang tinggal, maksudnya yang lain daripada hati, yakni yang lain daripada hati itu, yaitu seperti tenteranya yang mengikut akan dia. Ketua di badan kita ialah hati. Dan ketahui olehmu, hai saudaraku yang menjalani akan tarikat, yang menyampaikan akan ma'rifat akan Allah Ta'ala yang sebenar-benar ma'rifat. Ketahui wahai saudaraku, kata beliau, bahwasanya adalah ahli sufi, ulama ahli tasawuf, memisalkan ia akan hati itu seperti raja, dan memisalkan itu memperumpamakan, ya, dan memisalkan ia akan badan manusia itu seperti negeri-negeri tempat kerajaannya itu, dan memisalkan ia akan segala anggota yang zahir itu seperti tenteranya, seperti hadis tadi. Dan murad yang zahir itu seperti mata dan hidung dan telinga dan lidah dan tangan dan perut dan farash dan kaki. Ini dipanggil anggota 7. Anggota 7. Apa itu? Mata, hidung, telinga, lidah, tangan, perut, farash dan kaki. Di sini disebut 8 karena dibezakan antara lidah dengan perut. Sepertinya lidahnya ada 2. Yang cakap pun dia, yang makan pun dia lah. Pergi ke perut. Yang tu lah. Jadi perut tu kadang tak disebut karena disebut yang tu adalah termasuk dalam bicara lidah. Makan sampai ke perut. Yang cakap pun yang ni juga lah. Jadi maknanya tak sebut perut lah karena ada sebut lidah, mulut kan. Mulut tu artinya ada 2 peranan dia. Pertama cakap, yang kedua makan. Maka jikalau baik hati itu, maka baik segala anggota yang zahir itu. Dan jikalau baik anggota yang zahir itu, niscaya sempurna badan itu. Dan jikalau binasa hati itu, niscaya binasa segala badan itu. Dan murad itu maksudnya yang dikehendaki, itu bahasa Arab. Dan murad artinya yang dikehendaki dengan baik hati itu, yaitu mengerjakan taat yang batin dan menjauh akan maksiat yang batin. Maksud hati itu baik bagaimana dia kerjakan taat yang batin, dia tinggalkan maksiat yang batin. Jadi perlu kita berbicara tentang maksiat batin dan juga maksiat yang batin dan juga maksiat yang zahir untuk membezakan antara 2 itu. Dan bagaimana supaya sampai kepada taat yang batin. Kan yang namanya takwa itu 2. Bertakwa itu menjunjung perintah, menjauhi yang dilarang. Perintah Allah ada 2, zahir dan batin. Seperti sembahyang, wudu itu zahir. Seperti sabar, syukur, ridha, mahabbah, tawakal itu batin. Maksiat pun terbagi 2 juga. Maksiat zahir seperti zina, mencuri, berdusta dan seterusnya. Maksiat yang batin, takabur, riya, ujub, sum'ah. Itu dia. Artinya yang dibicarakan beliau dalam juzuk yang ketiga ini bagaimana nak meninggalkan maksiat yang batin.
Dan murad dengan taat yang batin itu yaitu segala sifat yang kepujian dan perangai yang baik, seperti ikhlas di dalam segala ibadat, seperti zuhud, yakni tiada sangat gemar kepada dunia, tiada sangat, tidak panjang uraiannya dalam bab khusus. Dan seperti wara, yakni meninggalkan segala yang haram dan segala yang syubhat. Dan seperti sabar, ini kerja hati semua, dan syukur, dan tawakal, dan mahabbah, dan ridha, dan barang yang lagi akan datang sebutnya. Artinya taat yang batin ini ada 10 semua yang dipanggil ummahat, ibu kepada segala taat yang batin ada 10. Dari 10 macam ini ada kemuncak dia. Kemuncak dia 2. 1 mahabbah, akhir sekali ridha. Itu kemuncak. Kalau syukur, sabar itu perjalanan, dalam perjalanan. Kalau zuhud itu menghilangkan gangguan, bukan tujuan. Kan sabar dan syukur itu cara berjalan. Kalau zuhud itu menafikan gangguan. Bila dunia banyak, dia kacau kita. Karena zuhud pada dunia, jangan terganggu kita. Ya kan? Taubah itu kembali daripada terpesong kepada jalan yang lurus. Itu pun bukan tujuan. Yang paling tinggi mahabbah, kemuncak sekali ridha. Itu tujuan. Yang lainnya ala-alat saja, ala-alat. Itu sahabat radhiyallahu anhum wa radu anhu, itu sudah sampai. Masalah sabar, syukur tuh asam garam dalam perjalanan sampai ke puncak. Masalah zuhud tadi, kita kena zuhud pada dunia. Kenapa? Karena dunia diganggu. Jadi supaya jalan kita mulus, senang sampai, kena jangan ada pengganggu. Ya kan? Nah, kemuncaknya mahabbah. Kemuncak sekali ar-ridha. Itu tujuan sampai ke sana. Tujuan kita mencapai ridha Allah. Sebelum ridha itu mahabbah. Apa pula beza antara mahabbah dengan ridha? Mahabbah ini dia memang kemah, tapi dia boleh berpatah balik, boleh jatuh balik. Kalau ridha itu disangkutnya, dia tak patah balik. Kalau mahabbah, hari ini kita cinta pada dia, besok mungkin kita benci. Dia boleh patah balik. Tapi kalau ridha, puas hati. Kenapa? Puas. Kemuncak itu sudah tak akan berpatah balik. Kalau mahabbah dia boleh patah balik lagi. Apakah lagi platform hari ini ikut yang ini, ikut yang itu, macam-macam dia boleh bertukar-tukar. Sampai ridha itu sudah. Itu ada makam sahabat Nabi kalau disebut radhiyallahu anhum wa radu an dzalika liman khasya rabbah. Itu kemuncak. Nanti itu semuanya akan dibicarakan oleh kitab yang saya sebut tadi, dengan detail yang halus. Peranan masing-masing yang taat batin yang 10 itu. Peranan taubat apa, syukur apa, sabar apa, tawakal apa, macam-macam. Nah, kemuncak sekali mahabbah dan ridha. Itu yang diletak akhir itu semua. Dan tawakal dan mahabbah dan ridha, dan barang yang lagi akan insya Allah disebutkan. Dan murad dengan maksiat yang batin itu yaitu segala sifat yang kejahatan dan segala perangai yang jahat seperti riya, ujub, takbur, sangat kasih kepada dunia, marah, hasad, dan barang sebagainya seperti yang lagi akan disebutkan insya Allah. Dan murad dengan taat yang zahir itu seperti sembahyang,
puasa, memberi zakat, naik haji dan barang sebagainya. Dan murad dengan maksiat yang zahir itu seperti berzina, meminum arak, mencuri, merampas, membunuh orang, mengumpat orang, berdusta dan sebagainya. Jadi ini sebagai satu pencerahan dulu sebelum kita masuk lebih dalam lagi kepada kitab ini, insya Allah. Itu yang saya kata, saya pun tak mampu nak menghuraikan dia punya apa yang terkandung dalam kitab ini. Masya Allah, tabarakallah. Bagi orang yang membacanya dengan hati yang ikhlas, insya Allah dapat. Kalau tak basah pun kena percikan dialah daripada kitab yang mulia ini. Kemudian soalan, kita berhenti saat dulu situ. Nanti kita sambung balik pada pukul 11.30. Nah, pukul 11 ya? Pukul 11.30 insyaAllah. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedikit pengumuman, pihak masjid ada menyediakan jamuan ringan di belakang sana, muslimat di belakang, muslimin di belah kantin. Di luar sana masih ada lagi buku-buku kita. Siapa-siapa yang belum memiliki kitab Sari-Sari KT 33 boleh mendapatkannya di luar sana dengan harga RM45. Dan di luar juga kita ada menyediakan satu tabung khas khusus untuk dana operasi untuk pesantren Yasin, kelolaan Tuan Syekh kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.